Anakonidin merupakan salah satu obat yang dapat digunakan untuk membantu mengatasi batuk pilek yang terjadi pada anak, baik itu batuk kering ataupun batuk berdahak yang disertai hidung tersumbat dan bersin-bersin. Nah, di video hari ini aku akan jelaskan dosis, harga, beserta cara menggunakan anakonidin dengan baik dan benar. Dan nanti kita juga akan lihat langsung apakah anakonidin sirup ini sudah aman untuk diberikan pada anak atau belum. Oke, langsung aja. Yang pertama aku akan jelaskan dosisnya terlebih dahulu. Dosisnya untuk anak usia 2 tahun sampai 5 tahun, 5 mili 3 kali 1 hari atau 1 sendok takar 3 kali 1 hari. Untuk anak usia 6 tahun sampai 12 tahun, dosisnya 10 mili 3 kali 1 hari atau 2 sendok takar 3 kali 1 hari. Obat ini dapat dikonsumsi setelah makan. Nah, untuk cara mengkonsumsinya seperti biasa, kita buka kemasannya terlebih dahulu. Nah, di dalam kemasannya kita akan mendapatkan sendok seperti ini yang berfungsi untuk menakar obat sesuai dengan dosis yang kita perlukan. Dan selalu pastikan kemasan dan segel penutup obat ini masih dalam keadaan baik ya. Apakah anakonidin ini harus dihabiskan? Jadi setelah mengkonsumsi obat ini, penyakit yang dialami anak kalian sudah sembuh, kalian bisa segera menghentikan memberikan obat ini, walau obatnya masih ada sisa atau belum habis. Untuk sisanya bisa langsung kalian buang atau simpan di suhu 30 derajat Celcius atau di suhu ruangan maupun kamar. Kalian hanya dapat menyimpan obat ini selama 1-2 minggu saja, karena biasanya setelah lewat 2 minggu obat ini akan berubah warna, bisa menjadi lebih kental dan bisa juga menjadi lebih encer daripada sebelumnya. Nah, jika hal ini sudah terjadi, berarti obat ini sudah menandakan tidak layak lagi untuk dikonsumsi. Untuk harganya, anakonidin ini berkisar antara 8.000 sampai 15.000 tergantung dengan tempat tinggal kita berada. Kalian bisa mendapatkannya di toko obat ataupun di apotek terdekat. Oke, yang terakhir kita akan lihat langsung apakah anakonidin ini sudah aman untuk dikonsumsi atau belum. Langsung aja kita buka Google Chrome dan ketikkan pom.go.id.
Oke, sekian dulu video hari ini. Kalau ada pertanyaan yang lain, kalian bisa tinggalkan di kolom komentar. Dan jangan lupa kalian klik tombol subscribe biar kalian gak ketinggalan updatean terbaru dari kami. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa lagi.